Agos no. Ay, meron. Ha? Meron. Yan. Yun na. Ayun, nakapay. Ganda mo lang. Ay, ano yun oh? Kikiro. Tawag dito, samaran. Oh, samaran ba yan? Oh, laki oh. Nakapay. Oh. Laki oh. Laki niya na. Laki oh. Oh. Kulay ano ah. Jackpot pa, parang karpa no. Ibang klase yung mata niya. Parang udong eh, parang udong. Ito, samaral oh. Samaran. Yan ang tandaan ka din idol. Masakit yan. Pag natibo ko yan. Tandaan ka, baka matibo ka niyan ah. Masakit yan. Hmm? Parang hito yan eh.